Hello, co-friends. Di sini ada soal di mana dikatakan bahwa percepatan gravitasi permukaan bumi ialah 9,8 meter per sekon kuadrat. Nah, kemudian di sini kita akan mencari tahu berapa percepatan gravitasi di ketinggian R dari permukaan bumi, dengan R merupakan jari-jari bumi. Nah, untuk menjawab soal ini, kita akan menggunakan konsep mengenai percepatan gravitasi Newton, di mana G ialah G besar dikali M per R kuadrat. G kecil ialah percepatan gravitasi, G besar ialah konstanta gravitasi, M merupakan massa planet, dan R merupakan jarak suatu titik ke titik pusat planet. Adapun, jika kita bandingkan percepatan gravitasi di titik pertama dan di titik kedua di satu planet, maka didapatkan perbandingan G1 per G2 ialah R2 kuadrat per R1 kuadrat. Kemudian, di soal, ini merupakan gambaran dari ilustrasi dari soal, di mana G1, yaitu percepatan gravitasi di titik 1, yaitu di permukaan bumi, ialah 9,8 meter per sekon kuadrat. Kemudian didapatkan R1 ialah R. Nah, kemudian di titik 2, yaitu di ketinggian R dari permukaan bumi, maka R2-nya ialah R ditambah R, sama dengan 2R. Kemudian berapa G2? Di sini kita akan menjawabnya dengan cara mensubstitusikan besaran R1, R2, dan G1 ke dalam rumus G1 per G2 sama dengan R2 kuadrat per R1 kuadrat. G1 per G2 ialah R2 per R1 dikuadratkan. Kemudian didapatkan 9,8 per G2 ialah 2R per R dalam kurung kemudian dikuadratkan. Maka didapatkan 9,8 per G2 ialah 4 per 1. Maka G2 ialah 2,45 meter per sekon kuadrat. Jadi, besarnya percepatan gravitasi di ketinggian R dari permukaan bumi ialah 2,45 meter per sekon kuadrat. Sampai jumpa di soal berikutnya.